Fáilte go Baile Locha Riach. Baineadh Gaeilge Locha Riach is the bhliain 1908 ocht. Tháinig bhfuil de Conradh na Gaeilge le Gaeilge as bhí siad a géirí an Gaeilge Cairde Cois Locha sa bhaile. Agus an Cead Sbrúc a bhí acu ná Gaelscoil a bhunú. Is scoil il chreidmhach I Gaelscoil Riamhach agus mar sin tá daltaí scoil ó chultúrtha éagsúla agus tá muid fíor bhródú leis sin agus tá sé ríthábhachtach dúin go bhfolamaíonn na daltaí go nádartha óna chéile trí bheán na Gaeilge. Dresil mé ar Gaelscoil Riamhach le haghaidh 8 mbliana agus anois mé bliana féin ag leis an acraí. Sa mé an bródúil as an Gaeilge bhfuil an Baile Locha Riach. Ní amháin grú Gaelscoil le bunú in sa ceantar na Aonra agus eile, ach grú éilimh an le imeachtaí iarscoile le aireachta a riocht na bliana. Is mar alam na gcasúr a thuairt lom go dtí imeachtaí chun Gaeilge leis seáil taobh amuigh an scéal. Tá Gaeilge beo i measc na nóg sa ceantar seo i Baile Locha Riach. Tá cumanna óige beag do rainim Spleodar, tá sé iontach agus bunam an soltas. Tá an Gaeilge beo i Baile Locha Riach agus mar sin tá mé féin anseo beo ar an breicí breac an clár seachtainiúil Gaeilge ar Radio Pobail Baile Locha Riach. Tá fáilte I chealaí rót I Ciorcal Comhrá Baile Locha Riach. I tugadh mé le céad agach de céadaoin agus bhí an creic agus cup an té againg agus rinne mé soltas an Comhrá. An cuiste atá anseo ná Gaeilge Locha Riach agus tá an iarracht a dhéanamh acu an Gaeilge Cairde Cois Locha Riach agus é a dhéanamh níos feicáil í timpeall na háite sa bhaile seo agus sna bailte beaga timpeall Baile Locha Riach freisin. Tá sé mar fís agan anseo Gaelphobal, an Gaelphobal atá agan a neartú. Dini óga a bhaile isteach ann, tuismitheoirí óga a bhaile isteach ann, agus dini óga a cumasú le go le gceannas ar mar ceannairí ar an Gaelphobal sin. Iad a bhaile. Iad a gceantar. Iad a croí. Gaelphobal. Gaeilge Locha Riach.